Hello, loite ho, tuna i thusim sei ding u chu ahile Life is Beautiful. A film kipat pat chun meijing noiya pasal khat in naosen khat apam chu akimun ahi. Hiche scene a hin a background a pasal khat in thu aseiyin, hiche thusim hi beitah a seidoh ding hi ahahsa ahi. Ajeh chu gentheina, tijatna chule nopsahna hiche thusim a hi jao ahi tin aseiyin ahi. Scene ahung kikhel peipei in Italy gam 1939 a scenery hoitah le lampi nomtah chunga gari khat alhaiyin, hiche gari chunga chun Guido le aloipa Eliseo chu Italy city jon dinga che hun chu akimun ahi. Amani ahung hunna a gari brake hon chu ahung fail in, hitichun ana ana in akham hunin Eliseo in gari brake chu asemin ahi. Hiche kah a chun Guido chu amani kom lah a farm a chun khut kisoh ma achen ahi. Guido in hiche farm a chun nungah chapang khat amun, ama toh akihou pet hun tah hin chunglanga chang kikoina a pat numei khat ahung kile lhan, Guido in jong amanin changpol chunga achu hun tan ahi. Hiche jou chun Guido in nungah melhoi tah nu chu amu mu chun ama jong angol leu jengin, vetchim thei in anei tapon ahi. Hitichun aman jong hiche lai farm a chun atui themkhat atama kha kihon de thei in ahin kipoh tan ahi. Phat chomkhat jouvin Guido le aloipa jong hi apalen in ahung lhung hunin, aumdan hi Guido in Italy city sunga hi bookstore khat hon ding ti hi ahi. Guido apalen hi hiche Italy city sunga hi hotel lentah khat nei maha jon ahi. 1939, hiche kum sunga hi Europe sunga um Jews hon genthei in athoh laitah u chu ahi. Chomkhat jouvin Guido in ama bookstore honna thei dingin office khat in ahungin ahi. Hiche office a numei tounu koma chun, phat sot lut dam tin adongin ahile, sot lut tho ding ahi. Nang tuin form hi fill up in lang apply le chun, phat chomkhat jou le hiche office a alen ho khat in asign ding ahi tin aseipeh tan ahi. Hiche pettah chun Rodolfo ahungin Guido in jong alekha chu sign dingin aseiyin ahile, Rodolfo chu anom tapon, aphat agai tai. Kei khel a mi hung ding ahi tin anom tapon ahi. Chujouvin Guido chu receptionist nu toh akihou pet hunin, ama hin window a pahcha kitung chu ana hepha tapon. Ama jong pahcha chu aga tongkhan ahile, noilanga kile lhan Rodolfo luchang sena ana kinei tan ahi. Chujouvin Guido in farm a pat a atui hin poh chu Rodolfo lukhuh sunga akoiyin ahile, Rodolfo in lukhuh chu akikhuh peipei in, atui teni chu ahung keh in, Rodolfo jong alunghang mong mongin Guido chu tha ding tin ahin delin ahile, Guido chu ahung jamin lampia cycle tor ho khat ahin lahpeh in ahung jam tan ahi. Guido ahung jamna a Dora chu atat kha kit in, Dora hi school khat a oja ahi. Guido tot thip jeh le aumchan ho chu Dora in aven ahile, ahin lungset in ahin deicha pan tan ahi. Chomkhat jouvin Guido chu apalen hotel a waiter in ahung pang kit tan ahi. Hiche apan sunga hin Doctor Lessing kiti mi frank tah khat toh hin akihou thei hunin, thu ajat jat in asei ji hunin, amani jong hi akingailu lheh hun tan ahi. Chujouvin Rodolfo le Dora hi a-inkote nopsah dungjuiyin engagement kinoptona khat kichen masa nei ding ti hi ahi. Hiche kin agon nau hi Guido natohna hi ahi. Tichun thimchan amani jong akimuto hunin, hiche muna kon hin neipui tan tin Dora in Guido koma chun asei tan ahi. Chupet tah in Guido in lungthim khat ahin gongin, apalen sakol chu hotel sunga ahin tollut in, numeinu chu ahin tousah in amani jong ahung jam lhon tan ahi. Kum ijat ham khat jouvin Dora le Guido in chapa khat anei hunin, achapa min hun chu Joshua ahi. Amaho jong cycle khat a hitichun ahung bom jiuvin, Dora chu school a ahin thahpa jiuvin, Guido le achapa Joshua chu bookstore lang ahung phei ji hunin ahi. Joshua in kichepna teng adei adei tah khat gari anei in ahi. Joshua in cake kijohna dukan khat a "No dogs, no Jews" ti kijih agamudoh in ahi. Hiche laitah a hi Nazi sepai hon Jews te hi ana suhgenthei uva, ana tha uva, ana bolgenthei laitah u chu ahi. Nikhat Joshua birthday nia anu in a hung kile le hin, in a chun koima ana um tapon ahi. Amaho sese chu Nazi sepai hon Jews ahi jeh uva, jail a koi dinga ahung pohdoh u ahitai. Train station ahung gei uvin, Jews mite chu train sung tichen in akhum tauvin ahi. Chujouvin Dora train station chu ahung geiyin, sepai officer pa koma ka inkote naman u hi nabol khel u ahi, neilhadoh piuvin tin asei in ahile, officer pa nop lou jeh chun Dora in jong, ka inkote nalhadoh nom lou le, kei jong train sunga kakaldoh ding ahi, train sunga kajao ding ahi tin asei in, Guido le achapa chun Dora train sunga hung kal chu amun tan ahi. Camp ahung geigei u chun Joshua le apa chu pasal ho umna langa aum lhonin, anu chu numei ho umna langa aumin, apalen chu tehse ahi phat chun tehse ho lah a aumin ahi. Hitichun amaho jong mun chom chom in aum tauvin ahi. Tehse natong theilou ho chu room khat a asollut jiuvin gas alhaden uvin nathat peipei ji tauvin ahi. Thil umdan ho chu Guido in achapa koma ana seipeh pon, hilai a i um u hi PUBG kichem tabang u ahi. Airdrop a thil kilut seu tabang ahi. 1000 points imu le teng lentah khat ikimu ding u ahi, tin chapa kipapana ding chun asei in ahi. Ama nallal tah in atong jongle chapa kipana ding bou chu agel jeng ahi. Hitichun Guido in athilto jouseu hi game sunga kichem uva rules ho ahi tin achapa koma asei in, gilkel dangchah chule anu munom ji ho hi akisei ahile minus point chih ding ahi tin achapa koma chun asei in ahi. Sepai ho mu phat le akisel ho ti ho hi hiche game sunga chu um ahi. Achapa koma chun hiche lai mun ihung phah hon a pat a hi eini hi first position a i um un ahi tin asei in ahi. Guido in achapa koma, i umnauva ahung kile lou ho hi hiche game a pat a hi katlhah ahitauve tin jong asei in ahi. Hiche lai muna atha sese ho von chu mi themkhat in achomtup uvin mun khat a akoi jiuvin ahi. Hiche lai muna chun Dora in a inkote jao am tin aphatseh in von lah a chu ave jin ahi. Alangkhat langa Guido le achapa chu ahung lhunna a microphone kikoina langa chun koimacha ana um pon. Amani jong hiche pettah chun microphone kikoina langa chun ache lhonin ahi. Chujouvin Guido in microphone a chun, "Good morning, princess," tin asei in, aman ajinu hi princess tah a akou ji ahi. Kamanga film ve a iche uvin pink suit a nakivon in kin kadei pen von chu. Tichun samang jalmon lunglai in nacham jinge tin microphone a chun asei in ahi. Hichun Joshua in anu akouvin, kapa in thela gari a eitousah in atol jong atol thei ji poi. Keini hi hiche game a hin top asang pen in ka um lhon e tin asei in ahi. Chujouvin Guido in, eini nunga hi sepai ho hung dei tai jam tate tin achapa chu ahin pui in ahung doh lhon tan ahi. Alangkhat langa Dora in ajipa le achapa o ajah phat chun ama akipah lheh jengin ahi. Guido in achapa masanga kipah tah a um ji vangin atahsan ana dou jou tapon ahi. Nikhat atahsa u check dingin doctor khat ahungin, hichepa chu thudoh donbutna thanom ji Doctor Lessing chu ana hitan ahi. Nikhat Guido chu Doctor Lessing in an nehna khat a waiter hi dingin ahin kouvin, aumdan hi Doctor Lessing in Guido hi kithopi ding dan a um vang hin Guido koma Doctor Lessing chun thudoh donbut theilou khat ana dong jingin ahi. Doctor Lessing chu thudoh donbutna ngol mi ahi jeh chun Guido ding ima ana gelpeh pon ahi. Jan khat, meithal gin jeh in Guido ahung khangin, aumbompi ho koma chun ipi ti ham tin adongin ahi. Aumbompi ho khat Bartolomeo kitipa chun, gal hi akichai tuh tai. Nazi ten athilbol ho hi, agoh a bol ho hi, koima hetsah lou ding ti hi ahi, tin aseiyin ahi. Chujouvin Guido in hiche lai muna kona jamdoh ding lung ahin gel pan tan ahi. Hitichun achapa toh thimcha in pamlang ahung doh lhonin achapa koma, i game kichep u hi kichai vah ding ahitai. Hiche lai box khat na hi na um ding, koimacha eulou, koima kho kijah lou phat le nahung potdoh ding ahi. Chuphat le chun full point imu ding ahi, tin achapa chu box sunga chun akoiyin adalha tan ahi. Chujouvin Guido chu numei danin akisemin, numei ho umna lang chun ajinu holin ahungin, chomkhat jouvin Nazi sepai hon ahin mandoh in, mun chom langa ahin kaidoh tauvin ahi. Chujouvin Guido ahin puina uva achapa aumsahna lang chu ahin phan, achapa umna lang chu aven, amit se kamin, tichun imacha umlou danin achapa kipapana ding ipi ipi ham abolin ache phei tan ahi. Guido in achapa kipapana ding le anuijatna ding, aumnomna ding abol vang chun Guido hi Nazi sepai hon mun thim lang khat a apuilut uva meithal a akaplih u ahitai. Joshua in jong apa thusei angai in ajing jingkah koima umlou pen in ama jong aumna kon in ahung doh in ahile, amasanga American teng lentah khat ahung amun, aman jong hichu apa sei banga amaho prize hi ding ahi tin ama jong akipah lheh jeng tan ahi. Hichun teng tolpa chun Joshua teng sunga chun atousah in, hiche chun gari sunga ahung lhon in ahung kilhon lhon tan ahi. Lampia mi kijot ho chu amu lhon in, hiche lah chun Joshua in anu chu amun, anu chu akou tan ahi. Dora in achapa amu mu chun ama jong akipah behseh in achapa chu akoi jeng tan ahi. Chuin Joshua in anu koma, eihon gal ijou tauve tin aseiyin, apatna langa thu ana sei chu Joshua hi ahi. Hiche hi kahinkho thusim ahin, kapa in ahinkho ana phal a, kei dinga kadeitah thil lentah khat ana pe ahi tin aseiyin ahi. Hitichun thusim chu ana kichai tan ahi. Thusim hi nangai nom ahile like, subscribe, share and comment neibol diuvin temna kahin nei e. Aban video teng kimuto kit tau hite.